Jotano lamsuku da script like there is channel. Tini ang norok bai ketar elembak ni kong no kisi share khlainai. Ang porinai room chapter ni tini 21 ni hoite actress jora. Kok bokhorogo swijak tongo. Kaitor bahai khe borok no kaham hwnui rom. Phiaba tabu kaitor bahai khe borok no kaham hwnui rom. A lama phunukjak kha abo kerong rakhoknani kokya hai phano kerong bai diary rok aboni kok salangkha Jisu Kristo no puito khlaima bisingtui se kaitor borok no kaham hwnui romo. Kristo no puito khlainai bebak no kaitor kaham hwnui romo. Tamni hwnkhe aro kebo juda kwrwi. Bebak borok rok no sumsok khlaikha. Hake sungsajak kaitor bai haksal wngkha. Enakadi room tini 21 ni actress jora hin satani wo room tini 21 ni simi 24 jora sin sinai tamni male ayengo background noise so problem phaimani bagai edit to delete khaimarika gabo nakasidi ayengo jara elambago naikhan ke manai te botong khoyengo ke asuna hambai kaitor lobjak.